Serdecznie zapraszam do odcinka 7 playlisty Jak to działa pod tytułem Zabłąkane rakiety. W poprzednim odcinku 6 Plaga Stonki opowiedziałem o legendarnym kontenerze zza wielkiej wody. W tym odcinku opowiem o pewnych wydarzeniach, których rzekoma przypadkowość nie znajduje potwierdzenia w rzeczywistości. Na początek nawiążę do starożytnej Grecji, o której informacje można znaleźć w pierwszych odcinkach playlisty Jak to działa. Tym razem parę słów o jednym z najsłynniejszych filozofów starożytnej Grecji, którym obok Sokratesa i Platona był Arystoteles, urodzony w Stagirze w 384 roku przed naszą erą. Dla wyjaśnienia, słowo filozofia pochodzi z języka starogreckiego od philos – miły, ukochany i sofia – mądrość i tłumaczone jako umiłowanie mądrości. Słowo to pojawiło się dopiero w V wieku przed naszą erą. Arystoteles był twórcą systemu filozoficznego, który bardzo silnie wpłynął na filozofię i naukę europejską. Przypisuje się jemu również zasługi z rozwoju logiki i nauk przyrodniczych, szczególnie astronomii, fizyki i biologii. Jednak w tym odcinku nie będę opowiadał o dokonaniach tego filozofa, ale przedstawię jego myśl dotyczącą polityki i odniosę ją do czasów współczesnych. Arystoteles uważał, że polityka jest rozumiana jako rodzaj sztuki rządzenia państwem, której celem jest dobro wspólne. W czasach współczesnych pojęcie polityki zmieniło radykalnie swoje pierwotne znaczenie, gdyż jej celem nie jest już dobro wspólne. Ludzie zajmujący się polityką dbają wyłącznie o dobro elit rządzących, grup interesów lobbystów, korporacji oraz przede wszystkim swoje własne. A oto definicja polityki w wydaniu współczesnym. Polityka to działalność polegająca na przezwyciężaniu sprzeczności interesów i uzgadnianiu zachowań za pomocą perswazji, manipulacji, przymusu i przemocy, kontestacji, negocjacji i kompromisów, służąca kształtowaniu i ochronie ładu społecznego. Twórcy tej definicji usprawiedliwiają działania polityków współczesnych, twierdząc, że polityki korzystnej dla wszystkich porówno zazwyczaj nie ma. O ile z tym stwierdzeniem można się zgodzić, to czytając o metodach prowadzenia polityki, włos jeży się na głowie. Czyli polityka przyzwala na stosowanie wszystkich technik kontroli umysłów oraz na dodatek przymusu i przemocy. To nic innego jak tak zwany makiawelizm, czyli cel uświęca środki. Podsumowując, cel polityki greckiego filozofa Arystotelesa był całkowicie inny niż polityków współczesnych. Politycy w Grecji służyli ludziom, a współcześni służą wyłącznie rządzącym, bogaczom i innym łajdakom korzystającym z ich usług. Wyeliminowane zostały całkowicie aspekty etyczne czy moralne, które w starożytnej Grecji były istotą społeczeństwa obywatelskiego i demokracji. Jak więc należy traktować polityka naszej ery? Oto moje uwagi. Uwaga pierwsza. Nigdy nie należy oceniać polityków po ich deklaracjach czy obietnicach. Uwaga druga. Polityków można oceniać tylko po efektach ich działań. Uwaga trzecia. W polityce nic nie dzieje się przez przypadek. Uwaga czwarta. Przypadki w naszej rzeczywistości nie istnieją. Sądzę, że 3 pierwsze uwagi nie wymagają mojego komentarza. Natomiast parę słów powiem o ostatniej uwadze 4. Wszystko, co dzieje się wokół nas, ma zawsze swoją przyczynę i nie jest przypadkowe. Czyli zawsze istnieje przyczyna i jedynym problemem jest fakt, że często nie potrafimy jej dostrzec.
Specjalnym ośrodkiem propagandowym, którego głównym celem jest między innymi ukrywanie przyczyn, są media zwane publicznymi, albo może poprawniej używające języka polskiego. Nawiążę do zdarzenia z 15 listopada 2022 roku, kiedy to w Przewodowie spadła ukraińska rakieta, zabijając 2 Polaków. Zanim oficjalnie wyjaśniono to wydarzenie, media publiczne opublikowały informację, że była to rakieta rosyjska. Chociaż ostatecznie ustalono, że rakietę wystrzelili Ukraińcy, to minister obrony Mariusz Błaszczak w polskim radiu rozgrzeszył ich, twierdząc, że była to wina Rosji. Ukraińcy do tej pory nie przyznali się do wystrzelenia rakiety i nie dokonali żadnego śledztwa w tej sprawie. Jednym słowem, zamiatanie pod dywan tragedii 2 Polaków, którzy do tej pory nie doczekali się sprawiedliwości. Moi drodzy, wystrzelenie rakiety to nie strzelanie korkiem szampana i pozostaje tylko pytanie, w jakim celu Ukraińcy wystrzelili rakietę w kierunku Polski. Według specjalistów z elit rządowych Ukraińcy wystrzelili rakietę przeciwlotniczą w celu strącenia rakiety rosyjskiej. Niestety, to tłumaczenie jest bezpodstawne, gdyż rakiety rosyjskie nadlatują ze wschodu, a więc wystrzelona ukraińska rakieta mogła spaść tylko po ukraińskiej stronie. Nawet zakładając teoretycznie, że zdarzył się przypadek, to rakiety wyposażone są w specjalne mechanizmy detonujące je w powietrzu przed uderzeniem w ziemię w celu uniknięcia ofiar. Kolejny rzekomy przypadek to rakieta produkcji rosyjskiej H-55, która wylądowała w grudniu 2022 roku pod Bydgoszczą. Jak twierdziły oficjalne źródła medialne, rakietę tę znaleziono w lesie 16 km od centrum Bydgoszczy. Znaleziono ją po 127 dniach od momentu, kiedy wleciała do Polski. Kolejna rakieta wtargnęła na terytorium Polski 29 grudnia 2023 roku nad ranem i odleciała w kierunku, z którego została wystrzelona. Rakieta miała być rosyjska, ale twierdzenie to jest wieloznaczne. Czy była to rakieta produkcji rosyjskiej wystrzelona przez Rosjan? Czy może wystrzelili rakietę tej produkcji nasi wschodni sąsiedzi? Nie poszukując odpowiedzi na to pytanie, którą znają ci, którzy ją wystrzelili, zdarzenia te nie mogą być dziełem przypadku, z prostej przyczyny, gdyż nie było to tylko jedno takie zdarzenie. W każdym razie wystrzelenie rakiet w kierunku Polski nie można uznać za akty przyjaźni, o której zapewniał nas wielokrotnie naczelnik, ale raczej aktami prowokacji w celu wciągnięcia nas do nie naszej wojny. Na tym zakończę odcinek 7 z playlisty Jak to działa, w którym opowiedziałem o pladze rakiet atakujących nasze polskie ziemie. Serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka 8 pod tytułem Historyczne dylematy.